Awas, jalan, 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 jalan. Jalan, jalan. Ah, meleng lu. Nang bang nih. Oh, untuk nangis aja. As bang, yang meleng bang. Ya. Jatuh di pojok. Lincah bang, tenang aja. Wah, beres ini mah. Lama lu. Ayo bang, 65 ya. Apa? Awas, jalan, Dit. Sekarang jam berapa? Bang, main tangan mah capek bang tangan gua. Capek? Iya, biar kalian mati bang main golok ya. Jangan golok bang, curi. Ya, ada bang. Curi ada. Iya, aku jadiin ayo. Ini masuk ke pengantin ini. Awas kaki bang, putus nih. Lino. Awas dong, jalan, jalan. Awas, Bet. Iya bang, gue itu mata. Apa yang putus nih bang? Hup, hup. Ya. Golok buang-buang lu bang. Ya, kurang fit gue ini ada sawerannya. Jengkel. Kurang fit, kurang fit. Ya. Nah. Pokoknya ini bang, yang meleng nih. Iya tenang bang. Lino. Hup, hup. Nah. Ya, udah, udah, udah. Dari tadi itu ya, ulangin. Tadi. Udah bang ya. Kalah. Iya. Saya janji ya. Iya bang. Iya. Ya bang, lalu bang, lu sebelum masuk bang, gue boleh sedikit punya pantun buat lo bang. Punya pantun. Iya, buah naga disimpan busuk. Ayo bang, silakan masuk. Masuk nih. Iya. Nah, dulu bang. M jago. Aki-aki bawa kuntelan. Hidup kopi atau kentelan nih buat kita nih. Oh, udah tenang bang, nih, lu jangan miring, gue sediain kopi bang, kopi. Nih kue bang, 2 piring. Udah ada nih. Lah udah ada. Kita bungkus apa? Iya. M jago. M jago. M jago udah berikus gitu. M jago butikus. Ayam jago direbut tikus bang. Apa lagi? Ngopi. Gimana sih aman? Habis ngopi rokok dibungkus sih dong. Aman. Ya. Udah, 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 udah. Udah ada, udah.